Ҫемье пултарулӑхӗн Аист чӗппи фестивальне ҫулленех хула кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 10-мӗш хут иртрӗ. Уява пӗтӗмпе 130 ҫемье хутшӑнчӗ. Вӗсем сакӑр номинацире тупӑшрӗҫ. Ача кӳмисен Аист чӗппи фестивалӗ чӑннипех те ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗн чи кӗтнӗ уявӗ теме пулать. Кӑҫал вӑл ытти ҫулхисенчен тата та анлӑрах та пуянрах пулчӗ. Ҫар техники евӗр капӑрлатнисенчен пуҫласа юмахри сӑнарсем таранах. Шупашкарти Павловсен ҫемйи кӳмерен мӗн ӑсталас-ха тесе пуҫ ватман, тӳрех карап тума шутланӑ. Ку коляскӑна эпир икӗ эрне ытла турӑмӑр ӗнтӗ. Ку конкурса чӑнах та хутшӑнмалла пӗтӗм семьесен, мӗншӗн тесессӗн ҫак конкурс вӑл пӗрлештерет. Ку конкурса эпир пӗрремӗш раз участвовать тӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн эпир кӑҫалхи ҫул пӗрремӗш раз садике кайнӑ. Садике те пӗр иккӗмӗш уйӑх анчах ҫӳретпӗр-ха, ҫавӑнпа та эпир ҫак конкурсра садикрен участвовать турӑмӑр. Татьяна Габриэль конкурса тахҫанах хутшӑнма ӗмӗтленнӗ. Ун ачисем халапсем вулама юратнӑранах вӗсем ҫемйипе Юмах кӳме номинацие хатӗрленнӗ. Урапине килти йышпа кавӑрлатнӑ пулсан тумӗсене тупма юлташӗсем пулӑшнӑ. Эпир пурте юрататпӑр юмахсене, питӗ юрататпӑр юмахсене Александр Сергеевич Пушкин. И шутларӑмӑр, ҫак юмана турӑмӑр пӗрле ҫемьепе. Ачасем мана пулӑшрӗҫ. Уявран никам та парнесӗр каймарӗ. Конкурса ҫемьесем тулли кӑмӑлпа тӗплӗн хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Тӳресем хаҫатран ӑсталанӑ тата илемлетнӗ ача кӳмине пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев, Андрей Шоклев.